Mauri ora tātou katoa, nau mai hoki mai ki tōku whārangi YouTube, ko Ki Ai Te Reo Kōrero me Te Reretai. Ko te kaupapa o tōku nei whārangi, ko te kōrero te reo atu i te 95 paeheneti, tatangia ngā wā katoa. Nō reira, ko ngā tūmomo mita, ngā tūmomo kupu, ko te reo o te kāinga. Māmā noa iho ki te aru mai ki te ki ngā whakamāramatanga o ngā kupu, nā reira kei raro nei ngā kupu Pākehā me te whakamāramatanga ki roto i te reo Māori. Hoi noa ka hoki mai i Rarotonga, i reira i pakaru tōku whaunu, Nā reira kore au i taea te kapo i ngā kiriata katoa, engari aru mai mō ngā rā e 30.